Nyob zoo na yog ib tsoom nam tsoom txwv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tug. Sij hawm no kuv yuav lug pav txug ib qho xuv xwm kws yog nyuam qhuav txhwm xwm txhab txhab yog nyob rua teb chaws Nyab Laj, kws has tas muaj ob tug txiv neej tau muab ib tug quas puj quab yuam dleev ib mos kaaj ntug no na yog. Yog li ntawd kuv thov caw peb ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tug ho lug nrug kuv mloog txuj xuv xwm ntawm no moog kom kawg txug thaum pib lug txug thaum xaus. Txawm le xuv xwm nthuav tawm tuaj ntawm cov tub coj xwm nyob rua lub nroog Diam Npias Nroos teb chaws Nyab Laj puab tau nthuav tawm has tas lub sij hawm thaum 0 moos ib taag mo kws yog nub tim 13 lub 8 hli ntuj xyoo 2020 ntawm no, muaj ib tug quas puj nwg lub npe hu has tas Liv Thi Mais. Nwg muaj hnub nyoog le 23 xyoos, nwg pw nyob rua ntawm nwg ib lub tsev kws muaj nwg ib leeg xwb. Ces txawm muaj ob tug txiv neej tuaj nkaag txug nwg lub tsev txawm ca le tuaj muab nwg mos quab yuam dleev. Ces nwg xaav le tau nrug ob tug txiv neej ntawm no sib mos sib mos ib mos pas mas le kws 30 nas this tom qaab ntawd. Ces nwg zug tau taag nwg haj tau sib ob tug txiv neej ntawm no lawm. Ces ob tug txiv neej ntawm no txawm ca le xav hloov muab nwg dleev quab yuam dleev li ntawd ib mos. Cua has tas lug txug nplua rua thaum sawv ntxuv kws yog mo ntawd es yog 3 moos, lub sij hawm thaum 3 moos ntawd ces ob tug txiv neej ntawm no mam le tawm txawv ntawm nwg lub tsev moog lawm. Ces tub txug le thaum 6 moos sawv ntxuv nub ntawd ces nwg mam le moog ceeb rua tub coj xwm le tas moog ceeb rua cov tas luaj kws nyob rua ntawm lub nroog Diam Npias Nroos hab nwg tsev neeg paub. Ces puab mam le koom sab sib paab ntshav nub ntawd ib nub ces tub txawv laib ces nub tom qaab puab mam le ntshav tau ob tug txiv neej ntawm no. Ces cov tub ceev xwm mam le coj ob tug txiv neej ntawm no coj moog xwb xuam xoj xuam los has tas coj moog noog no na peb lug Hmoob yog. Ces ob tug txiv neej ntawm no ha le tau leeg has tas nwg ob tug tau quab yuam dleev tug quas puj Liv Thi Mais no tag. Ob tug txiv neej ntawm no nwg muaj npe hu has tas Hawj Av Caus hab Hawj Av Laiv no na yog. Ob tug txiv neej ntawm no muaj hnub nyoog le 22 xyoos. Ob tug koom nyob rua ib lub zog hu has tas Npam Haav Tsawm xav Phi Nywj, ces yog tas lub zog Haav Tsawb toj xeem Phi Nywj no na yog, yog tas peb lug Hmoob na. Yog li ntawd tub coj xwm muab nwg ob tug txiv neej ntawm no coj moog xwb xuam xoj xuam ces ob tug txiv neej no ha le tau leeg has tas nwg ob tug tau dleev quab yuam dleev tug quas puj Liv Thi Mais no tag. Ces tug Hawj Av Caus no nwg tau teb rua tub coj xwm has tas nwg tau nyob rua mo ntawd nwg tau dleev tug quas puj Liv Thi Mais no le peb teg. Ho tug Hawj Av Laiv ces nwg tau leeg tas nwg dleev tug quas puj no le ob teg. Yog li ntawd xuv xwm tsuas qha muaj le nuav xwb yom, rua qhov xuv xwm txhab txhab ces puab yeej tseem tsi tau tsav txim ces tseem tsi tau paub has tas puab yuav muab tug txiv neej no nplua nyaj npaum twg hab yuav muab coj lug kaw nkauj le kws pes tsawg xyoo no na yom. Yog li ntawd thaum twg qhov xuv xwm ntawm no rov qaab txhwm xwm tuaj kuv mam rov qaab muab pav dlua rua peb noog dlua na yom. Txuas ntxiv no moog kuv xaav has rua peb ib tsoom hluas nkauj los yog has tas tsoom quas puj kws ib leeg nyob zuv vaaj zuv tsev xwb los yog has tas yug ib leeg pw tom laj tom teb, yuav tsum pw kom muaj qub, peb yuav tsum tau twm tuaj hab yom. Es tsi txhob has tas thaum twg yug pw yug ib leeg tsav ntsis ho muaj tej xwm txheej no kawm rua yug ces txug thaum ntawd yug ho muaj teeb meem ces ho yuav muaj kev ntxhov sab ntxhov plawv hab. Yog li ntawd kuv thov caw ib tsoom phooj tsoom ywg ntawm no ho tuaj paab koom kuv tshooj YouTube ntawm no los has tas tuaj paab subscribe rua kuv, tuaj paab kod like le no rua kuv hab yom. Yog li ntawd kuv thov ua tsaug ntau, kuv mam hab cov xab tas ib tsoom phooj tsoom ywg kws tau noog kuv qhov xuv xwm ntawm no taag lawm ces yuav ntsib rua txuj kev noj qaab nyob zoo hab, ua tsaug ntau.